Inizierà 1 a 0 destra 2 a 1 muori sinistra 3 a 1 muori cambio 2 a 3 cambio 4 a 2 doppia sinistra 5 a 2 3 a 2 6 a 2 6 a 2 6 a 3 6 a 3 6 a 4 7 a 4 7 a 4 7 a 5 8 a 5 7 a 5 7 a 5 6 a 5 7 a 5 7 a 5 7 a 5 7 a 5 8 a 5 7 a 5 8 a 5 8 a 5 9 a 5 9 a 5 9 a 5 9 a 6 9 a 5 10 a 5 Cambio! 8-3! Cambio! 4-8! Finistra! 5-8! Vai di calma! Destra! 6-8! Cambio! 9-6! Cambio! 7-9! 8-9! Out! Finistra! 8-9! 8-9! 8-9! 9-9! 9-9! 9-9! 10-9! bravo destra nove mari cambio destra nove mari il palo del gioco gioco mari un dici nove